Асыл мұра байқауында өнерлі өрендер өнер көрсетпек. Ән күй маржанын теріп, өнер білімге құштар, менің құрдастарымның аламанға түсер сәті келді. Домбыраны серік еткен жас таланттар. Әнді үйреніп айту әншілік емес, зерделеп айту әншілік. Жұлдызды жобада дәстүрлі әндермен күмбірлеген күй сайысы. Күй тартқан кезде күйді жеткізу мәселесі бар. Ең бастысы дыбыстың сапасы. Асыл мұра тележобасында.